sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone na vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One na Domo i Viti, vei kemuni tale ga na dau vata tiko mai na FBC TV ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena noda gauna oqo. Vakavinavinaka, ni dua tani na ulutaga na golevi ena noda gauna oqo ni Vakekeli mai na kena dau rogoci. Oqo eda sa goleva yani na veika me baleta na qito. Kau vakavinavinaka ni rau tiko na vakailesilesi mai na tabana ni rakavi saumi ena noda vanua, na Fiji Rugby League, ka rau na qai vakamacala kina, Jone Wesele kei Josaia Rabele Dakuitoga. Sa na liu mada ga, vei turaga tau Josaia, ena vuku tiko ga ni veika dou sa nanamaki toka kina. Taumada na nomuni vakabula veikidavaki vei ira na dau vata tiko mai na noda gauna oqo. Vinaka vakalevu tau. Na yacaqu o Josaia Rabele Dakuitoga, au cauravou ni Bagasau, Fonaba mai Cakaudrove. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni na turaga bale, marama bale ni veiyasana o Viti, na vakarorogo tiko mai na porokaramu na Vakekeli ena yakavi ni siga nikua. Vinaka tau, ena vuku tiko ga ni valenivolavola, au kila ni dua na valenivolavola oqo dau dredre sara na kena dau tukunikataki se me talanoataki na veiqaravi e vakayacori tiko kina, ka da kidacala ga ni sa ra basika na kena gone, ra sa gole yani vanua tani. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku, na gauna e tauyavu ka me yacova tiko mai na gauna oqo ena vuku ni veiqaravi ni valenivolavola. Vinaka vakalevu tau. Na rakavi 13 a tekivu na 1992. Ratou a gole yani Viti qo, o ratou na vica na cauravou ratou a lesu mai na qito mai Hong Kong, ko na nodratou winitaka mai vakatolu na Hong Kong. Nona Druku, o Alfred Dere, Polosi Tabulutu, vica na gone ratou a lako yani Australia. Me ratou lai qitora dua na qito seven ni World New Zealand Rugby League World Sevens i Australia na 92. Qo ka na kena itekitekivu sara ga ni matatimi ko tekivuna na qito qo ko sa mai qitori tiko qo na noda vanua e Viti. Na kena tekivutaki na 92 me yacova tiko mai na 2016, ko keirau dabe toka kina qo keirau na turaga, keirau matataka tiko mai na isoqosoqo ni qito rakavi 13 na noda vanua. Vinaka, ni tukuni na rakavi 13, au kila ena noda vanua na kena vakatorocaketaki. Da raica tale kei na veimataqali qito eso, so era tekivu sara ga mai ena koronivuli, mai na primary, dewa ki na secondary. Bau vakaevei ena rakavi 13? Vinaka tau, na qito rakavi 13, keitou tekivu sara tiko ga mai vua na kalavo, vua na dui kalavo ko ra cici tiko qo na walu na zone. E walu tiko neitou zone ni sotasota e Viti na gauna qo. Keitou tekivu tiko mai na kalavo, tekivu tiko mai na under 12, 14, under 16, under 18, kei na lako sara yani vua na neitou ka levu. Ena tiki, ena kena nodra qaravi tiko na gone na veiyasana, ko ra qito rakavi 13 tiko. Vata kaya kina na gauna qo, ke sa ni sa raica sa lako tiko na Fiji Secondary School Rugby League Competition. Sa ra lako tiko na raica vica na nodatou gone, sa ra lako sara tiko na Australia me vakataki Marika Koroibete, o Viliame Kikau, levu na gone sa ra qito sara tiko mai qo mai Australia. Ena vuku ga ni program ko lako tu saga tiko me vakauqeti kina o ira na noda gone. Kila ni sa dua tu na vurevure sa levu na gauna qo, na qito. Vuna keitou sa saga tiko me keitou na yabaki vou sa nanumi tiko me sa na keitou na dewa sobu sara na primary school. Sa qai tiko na navunavuci ya ena loma ni yabaki qo. Vinaka vakalevu, au kila ni ra na vei kemuni na dau vata tiko mai ena gauna oqo, rawa tale ga ni oni na vakatataro tiko mai ena vuku ni veiqaravi, na veivakatorocaketaki e qaravi ena rakavi 13, me vaka rau tiko kina kena vakailesilesi ena noda gauna ni Vakekeli. Ni raici lesu tiko na veika sa rawati vei ira na gone na luveda era sa veiqaravi se ra sa laki qito e vanua tani, vaka kina na noda vanua. Bau tiko na veituvatuva eso e vakarautaki me rawa ni vakatorocaketaki kina na qito. Kila ni raici vata kei na rara ni qito, bau vakaevei ena noda vanua? Kevaka ni raica na itau na gauna oqo, keitou sa sikiotaka tiko na rara mai ko na Ra Sports Ground, keitou list-taka mai vei iratou na Fiji Sports Council. Gauna oqo sa keitou taura tiko na rara, keitou list-taka tiko. Ena vuku ga ni sagai tiko me ra vakatorocaketaki na qito oqo ena yasana vakaturaga o Ra. Keitou saga, kila ni levu na taledi era tiko mai na yasana vakaturaga koya, keitou sa tauri kina na rara ena vuku ga ni kena saga me vakatorocaketaki tiko na qito oqo ena yasana vakaturaga o Ra. Vakatale kina na veiyasana sa ra qito liki tiko mai Vanua Levu sa lako tiko na qito rakavi 13. Sa keitou vakavinavinaka vei neitou develop sa mai na yasasa, mai na Northern. O Mister Sanaila, nona ga veiqaravi tiko vei ira na primary school kei na school. Iko raica tiko matau. E tiko qo dua na isoqosoqo tale ga, mai soqosoqo mai Australia, na National Rugby League, NRL. Ratou sa vavolavola tiko qo i Viti, ratou qo, ratou sa mai vukei keitou vakalevu sara tiko ena veivakatorocaketaki ni qito qo ena primary school. Koya keitou, vanua keitou sa mua tiko kina. Sega wale ga ni qito. Qaravi ni bula, na noda qara, noda bula, nodra bula na gone, na ka ni wili, na wili vola, levu na ka ratou kauta mai. Ena kena sagai ga me koya ga ni qito, me levu na bula raraba ni dua na gone, sagai me duavata vakadua. Ena vuku ni nona sa tubu cake mai, me yacova sara na gauna sa mai qitora kina na qito oqo. Vinaka vakalevu sara Tau, vakavinavinaka tiko vakalevu ena ciqomi tawa ni gauna oqo, kena talanoataki tiko yani na itukutuku me baleta na rakavi 13. Ena vuku tiko ga ni nomuni vakaraitaka ni ciwa tiko beka na iwasewase se na tabana dou veiqaravi kina, bau vaivei ena gauna oqo, mai na nodra dau tukutuku lesu mai kei na veivakatorocaketaki sa qaravi tiko ena veitabana lalai, mai na valenivolavola liu. Au kila ni na qai sauma na vakatataro ya Tau ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli vei kemuni na wekada ni sema vakarorogo toka mai ena Radio Fiji One ena sigalevu edaidai. Au sa veikidavaki tale tiko vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One, saravi tale tiko ga na FBC TV. Au gole mada ga ena gauna oqo vei Jone Wesele ena vuku tiko ga ni tabana e qarava me rawa ni na vakadeitaki keda tale tiko ga ena vuku ni veiqaravi ni rakavi 13. Ni bula vinaka Jone. Bula vinaka Nai, bula vinaka. Vinaka, rawa mada ga ni na dua na itukutuku ni tabana o ni qarava vei ira era duavata tiko mai na noda gauna oqo, me baleta tiko ga na rakavi 13. Vei kemuni tale ga na duavata mai na noda gauna, sa dola tiko kina talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka e tiko nomuni vakatataro me baleta na rakavi 13, na kena vakatorocaketaki ena noda vanua, ka marautaki me na ciqomi tiko na nomuni vakatataro ena gauna oqo. Kila ni sa tiko e dua na wekada, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, yadra vinaka, yadra vinaka na iwalewalesi. Yadra Joe. Yadra John. Toka na veika dede qai bau kele mai na qito le 13, 13 me dau gole mai na. Vakavinavinaka kina vei iratou na Fiji One. Kei iratou vakatara tiko mai. Qo na station ni yalomatua. Tara qito qo na qito ga ni yalomatua. Joe, toka na taro yani na lawa. Na baleta na ilakolako qo, keitou na vakaoti zone tiko e na vosa nikua. Kevaka e macala e dua na sota, kevaka e druka se qaqa. Au gadreva ga meu kila na semi final ya, sa tiko qo na kena ituvatuva, me rawa ni keitou vakavakarau, baleta ra sa tereni vinaka tiko qo na gone. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro mai, rawa ni dua na kena itukutuku. Vinaka vakalevu Ratu Tau. Na semi final na caka tiko na macawa mai qo. Na sota tiko Nasinu kei Suva, na imatai kei na ikava. Sota tiko Ra vata kei Nadi ena ikarua ni semi final. Vinaka vakalevu sara, kena ibalebale Joe sa lamata o Ra ena vuku ni qito ni dou sa lai toka tale ga mai ena vuku ni rara dou nanuma me lai qaravi mai kina na nomudou sotasota. Tau, ratou mai Ra sa qai kalima ni yabaki na ratou vakaitavi tiko na sotasota ni rakavi 13. Na yabaki qo dua na ratou timi e yacova sara mai na final, mai final sara kei Ovisa. Na qai raica kina na qito qo sa ratou taura matua sara toka na noqu tauvu mai Ra. Ia ni ratou mai yacova tale semi final qo na sotasota ni neitou province, na province, na sotasota ni province, keitou vakayacana tiko na interzone. Ratou sa mai yacova qo na semi final, vakaraitaka tiko na nodratou saga tiko. Me dua na gauna me ratou na, me na rogo o Ra na qito qo na rakavi 13. Io, keitou sa vakavinavinaka kina vei iratou na turaga tauvu na nodratou taura matua toka na qito qo, na nodratou maroroi tiko me yacova sara mai na tiki ni gauna tou veitalanoa tiko kina qo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Tau, vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na wekada. Dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732900. Kevaka tiko nomuni vakatataro me baleta na rakavi 13, a rau tiko sara na kena vakailesilesi ena noda gauna oqo. Na vuku tiko ga ni veika o ni vakaraitaka tiko, Jone, na nomuni tabana o ni veiqaravi kina, rawa mada ni dua na kena itukutuku. Vinaka Nai, au veiqaravi toka vakalailai ena tabana ni development, ena wasewase qo ena Eastern. Ia, au sa mani vakacolati tale ga na itavi ni veiqaravi ira na dau ni vakatagisivi. Qo e dua na vanua sa vagolei kina na vakanananu ni kena sagai me ra raici vakatautauvata. Sega wale ga ni o ira na dauqito, o ira tale ga na dau ni vakatagisivi. Na gauna qo rauta ni veiyalewa e 94 na referee era sa lako curuma eso na vuli. Sa ra lako curuma na vuli na nodra veiqaravi ina tabana ni NRL Fiji. E sagai tiko qo me ra na lako curuma kece na ituvatuva, vaka na neitou pathway. E dua na ituvatuva, sega wale ga ni ra na vakaitavi tiko ke, era na dau lako i valagi ra lai vakaitavi. Vakavinavinaka kina vei iratou na NRL Fiji na nodratou veivuke, na neitou a saga tiko me rau vakau e le rua. Na loma ni yabaki qo sa keitou vakauta rawa e dua na cauravou ni Ra, dua na goneyalewa ni Nadroga. Rau lako rau lai vakatagisici sara na sotasota mai na Central Coast. Rau lai vakaitavi tale ga na New South Wales All Schools Championship, koya qaravi mai Sydney, Saint Mary. Au raica tiko ni na veivuke ni valenivolavola, vaka kina mai na valenivolavola kadua na NRL, na kena sagai tiko na nodra raici vakatabakidua na dau ni vakatagisici. Baleta ni o ira tale ga qo na icegu ni qito, e. Era qo era na solia tiko na ilawalawa ni qito. Na kena sagai me ra tarai cake, au raica tiko na pathway, na ilakolako sa biu tiko qo. Na sega ni dede, sa ra na vairogorogo tale ga na turaga, na marama era vakaitavi ena vuku ni vakatagisici. Me vaka da raica tu ena qito ni vuravura na gauna nikua. Sa rawa ni dua tale ga na pathway. Jone, ni o ni vakaraitaka tiko ni tiko tale ga na goneyalewa, kena ibalebale na qito qo sa qitori tale tiko ga vei ira na goneyalewa? Io. Vica tiko na timi, o ratou mai Ra, na timi ni Navosa, na timi ni Nadroga, vaka kina dua na timi ni Suva. Dua ga na goneyalewa keitou dau veitalanoa vakalevu, ra mani via tovolea tu, sa ratou bau qitora tale toka ga. Dau lasa ni da raici ira, na veivakauqeti tale ga ni da raica ni sa buroro na kauwai kei na gagadre ni vakaitavi ena qito rakavi 13. Ia, vakavinavinaka tiko na nodra veiliutaki tiko, na veiliutaki ena valenivolavola na gauna nikua. Ena nodra sega ni mataboko kina, na nodra saga tale ga me ra vakatara me yaco mai na dina ga na lailai na ka e tu e valenivolavola, na kena sagai tiko me ra sa tekivu tarai tale ga. Vinaka vakalevu sara. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, marama ni Walesi, meu veivakararamataki ga ni vukei rau tale tiko ga o Joe vata kei Wesele. Au, keitou mada ga i Ra, niu na lima, vica tiko na vula. Dua na ka, raica na teitei na cauravou, ka dau vakalia tu ga. Sega, e mataka lailai sa lako tu ga na teitei. E ka vei ira lesu mai. Ni toso tiko sa tu vinaka sara tu ga na ka kece. Ko ira tale ga ni dau vaka tiko na competition, na local competition ga na club. Ni dau vakayacori tiko na Ra High School ground i kea. Mera na lai sarasara, ra gole mai na Suva, ratou gole mai Lautoka, se ratou gole mai na mai qito. Sa tu tiko vei ira. Raica qo, sega tale ni ra qai vaqara ya ka ra gone ni Ra, mera lako i Lautoka se i Nadroga, me ratou qai lako cake na Fiji Rep. Qo, ke ga, le va sara ga gone ke ratou sa lako na Fiji Resident. Raica, ratou sa lai qito mai Suva, ratou sa toki sara i Hawaii, ratou sa mai, ratou sa mai lako na noqo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu turaga mataqali ni veivakayaloqaqataki tiko. Kila ni drau sa na kila tale tiko ga Joe ena vuku tiko ga ni tukutuku, sa bau dua na veivakayaloqaqataki levu ya. Era qito, era qarava sara tale tiko ga na nodra bula vakataki ira na iteitei, me rawa ni rau lako vata, na kana, na kena laki qaravi tale ga na vakaukauwa yago. Ia, vinaka vakalevu Taukei, da raica na bula raraba sara ni qito qo, qito qo sega, au tukuna tiko, sega ni baleta ga na qito. Na baleta kena qaravi dua na dauqito me raraba ni nona bula, me nona bula vakamatavuvale me yacova sara na nona lai qito yani. Io, kevaka sa rogoca sa tukuna tiko turaga Tau, sa vica sara nodratou gone eratou tiko qo vua na neitou timi ni vanua qo ko keitou vavarau tiko kina qo ena vuku ni qito na sa tu vei keitou na vula mai qo. Ratou le ruarua lako i Hawaii, ratou lesu mai, ratou lako mai qo, ratou le vica ratou a sota vata kei Australia, Affiliated States, vata kei Toga i ke. E qo sa baci va tale vei ratou e digitaki mai qo ena vuku ni vavarau ni, ratou le lima, vosota, ratou le ono. O ratou tiko qo va na neitou matatimi qo, me ratou na qito tiko na loma ni vula mai qo na sota vata kei na British Amateur Rugby League Association, ko ratou na tu tiko mai Viti ena loma ni vula sa tu mai qo. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni takitaki e vakarautaki tiko na noda gauna ni Vakekeli, ka rau mai vulagi tiko kina na vakailesilesi mai na rakavi 13. Ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia ni kidavaki tale tiko na wekada, vakavinavinakataki vakalevu na vuku ni ciqomi toka ni noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ena kena semati tiko ena noda gauna oqo na valenivolavola ni rakavi 13. Ena vuku tiko ga ni qito ka qaravi tiko na noda vanua, au kila ni vakarautaki tiko oqo na noda vanua ena dua na qito levu mai na rakavi 13. Rawa mada ni dua na kena itukutuku, Joe. Vinaka vakalevu tau. Gauna oqo keitou keba tiko na rua ga na siga, na Tusiti kei na Vukelulu, na timi ni ira noda gone ko ra qito tiko ga i Viti. Kena yacana beka vavalagi na Fiji Resident. Keitou vavarau tiko qo na vuku ni qito ko na tiko na vula, ko na vula mai na vula oqo, ka 12 ni siga kei na ka 16 ni siga. Sa ra vavarau tiko na cauravou ko qiri tu mai keitou. E ono vakadua na gone mai ra ko ratou tiko qo, dua mai Lautoka, dua mai Nadi. E kena vo ratou gone ra qito avu tiko qo mai Nadroga, o Suva vata kei Nasinu. Ko sa nikua sa ra break camp tale ena vuku ga ni vavarau keitou vavarau tiko kina qo. Macawa mai qo keitou na mai keba tale na vuku ga ni vavarautaka tiko na timi ni Affiliated State, ko sa ko timi ni British Amateur Rugby League ko a lako tu tiko mai qo. Na vula vica rua sa oti qo keitou a sota tiko kina vata kei Australia Affiliated State, dua na timi ni Australia tu tale ga mai. Io, keitou mai sota sa rua na qito sa oti. Qo dua tale na qito, rua tale na qito vei iratou na tu qo. Na qito, na inaki wale ga ni qito lako tiko qo tau ena vuku ga ni neitou vavarau tiko na 2017 na qito ni vuravura World Cup. Ena vuku ni vavarau, na vavarau neitou 2017 World Cup ko sa lako tiko mai qo, sa oti qo e ono na vula na neitou vavarau tiko mai. Keitou nanuma tiko me sa tekivu yani qo na nodra vakarautaki tiko na nodatou cauravou ena vuku ni qito qo vata kei Bala, ena vuku tale ga ni vavarau ni qito na May Test ni yabaki mai qo, vata tale kina na World Cup ni yabaki mai qo. Vinaka vakalevu sara Joe, vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakanananu oqo. E liu e dau levu na gauna eda lako ga e tautuba ni se na taudaku ni noda vanua. Oqo sa levu na timi sa gole mai na noda vanua ena vuku ni tuvatuva a dau vakarautaka tiko. Vinaka vakalevu Ratu, au kila ni sa qai dua na gauna oqo. Nomuni vica vata na yabaki sa oti qo, se via rawa ni lako tu beka ga mai dua na yabaki qo, e tolu sara ga na timi eratou gole mai noda vanua. Ko ra, ko vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou na veiliutaki tiko neitou, sa ratou na board, ratou neitou CEO, na kena sagai tiko me kau mai na qito. Levu ni qito me kau mai, me ra mai qito sara ke, me ra na vakaukauwataki kina o ira na noda cauravou ra qito tiko noda vanua. Ia ni sa mai oti qo e rua, e tolu na qito. Kena katolu ni qito keitou a lako sara i Hawaii, keitou a lai dui, keitou na, ira na gone qito kei Viti era lai, ra mata sara na full Fiji Bati side, timi ni Bati. O keitou a lai test kina vata kei Canada, dua na test sa sanctiontaki mai vua na International Rugby League. Keitou kalougata ni keitou a bula lai test kina ira na nodatou gone lako i Viti. E 16 vakadua vei ira na gone ko ra debut. Me sa ra qai qitotaki Viti, Fiji, full Fiji Bati na, se na test match ya. Keitou a lesu mai, keitou a lesu mai na qaqa. Levu ira na gone ya keitou vavinaka, levu ira na gone ya keitou se tiko vata ga qo. Ko na vuku ni vavarau ni qito ko na vula mai qo, vakatale kina na vuku ni vavarau ni World Cup ni yabaki sa tu mai matada. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa matata tiko na itukutuku mai na valenivolavola ni rakavi 13. Vei kemuni o ni na gadreva mo ni vakatataro baleta qo e dua na qito, da raici ira na luveda era sa gole yani vanua tani. Sa rabailevu sara na nodra kila, ra rogo tale ga kina, ka vakauasivi sara na veika rawati toka vakailavo ena rawati na nodra bula ena veisiga. Au na dewa mada vei Jone, ena vuku tiko ga ni veivakatorocaketaki sa tekivu me qaravi tiko ena gauna oqo, sa qaravi ruarua tiko vei ira na goneyalewa, vei ira tale ga na cauravou, mai na nomudou tabana, ka vakabibi tale ga vei ira na dau vakatagise. Ia vinaka Nai. Na tatadra ga ni kena sagai me kua ni dua ga e tubu, e. Me tubu kece tiko. Ia dina ga ni lailai na ka e tiko. Sa dau so na gauna e so dau tu vawawa me ra ni qaravi tale mada e dua. Ia na gagadre levu e tiko na kena sagai kei na vakatorocaketaki na bula kece sara era vakaitavi tiko ena soqosoqo ni Rakavi 13. Na sega ga ni da raica tiko na dauqito se ira na dau ni vakatagisici. So na gauna sa toso sara yani i tuba na veiqaravi. Na nodra dau vakananumi tale ga na dau ni veitokoni, na kena maroroi tiko na lawa, na nodra rokovi tiko na dauqito, na nodra rokovi na dau ni vakatagisici. Baleta era qo ra vakavuvale tale ga. Au vakabauta na cakacaka ni veivakatorocaketaki e sega ni baleti ira ga na cauravou. Na ka sa saga tiko na dau ni veivakatorocaketaki ni Rakavi 13 na Domo Vanua na gauna nikua, na kena sagai me dewa raraba sara ga ena veitaba ni bula ni veiqaravi kece sara. Sega wale ni dauqito, na dau ni vakatagisici, vei ira na itubutubu, vaka kina vei ira na dau ni veitokoni. Na kena kau vata mai kei na nodra vakatorocaketaki vata, baleta ni tubu na qito me keimami tubu vata kece tiko ga, e. Baleta ni laurai tiko so na gauna dua yaco so na veitaratara, so na gauna ra rukaki vakaca sara na dau ni vakatagisici, so na gauna era na sarasara sara mada ga sa ra dau veituki ena kaukauwa ni veitokoni, e. Ia, ena dela kece ni dredre ya, au vakabauta ni na rairai ga me ra na kila tiko na lewe ni vanua, na dau ni veitokoni, ni na dau ni vakatagisici e tamata ga, o ira na cauravou, na gone yalewa, na lalai. Ra cakava tu ga ena dela ni nodra marautaka, e. Vakabauta ni so na gauna da sa dau lai kauta sara vakabibi. Vakabibi sara. Io, sa lai vakatitobu, sa dau tau eso na vosa bibi. O na veivakananumi tiko na tabana ni veivakatorocaketaki, me da kila tiko na cauravou, na gone yalewa, se dua na itubutubu tiko i bati ni rara na gone ni qito, me da kila tiko ni ra tamata tale ga. E tiko na yalodra, so na ka ra na vakila e tau bibi. Na veivakananumi ga me da dau veimaroroi, baleta ni da lako mai dua na vanua, dua na vuvale, da rokovi, me tiko ga na veidokai kei na veirokovi. Vinaka vakalevu sara Jone ena vuku ni tukutuku. Dua na tikina qoka sa i koya na veika me baleta na vakatagisici. Au vakaraitaka toka qori, dua na ka tale ga qori dau basika vakalevu, e. Vei ira na tiko qo, bau dua sa bau yacova na ivakatagedegede ni laki qaravi vanua tani, na nona vakatagisici ena vuku ni vakatorocaketaki ni Rakavi 13. Mai dua na turaga gole, o Jone Talemaitoga. Jone Tani Talemaitoga. Turaga qo na turaga ni Matuka e tiko mai Lautoka. A gole na yabaki 2008. A lai vakaitavi vakalailai na qitoqito ni tabana ni tataqomaki ena World Cup Festival na yabaki ya. Me yacova mai na gauna qo, rau se qai lako ga qo na lewe rua. Vosota sara ni se bera ni vakacagau sara na veivakatorocaketaki na tabana ni vakatagisici. Vakabauta tiko na dua na gauna na vaka iratou na tuakai keitou mai na Rakavi Union. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Jone Wesele, na dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada, e sa dola tiko ga na talevoni na 3229000 kei na 7732900. Vei kemuni na wekada ena vuku tiko ga ni nodrau tiko, rau vulagi na vakailesilesi mai na Rakavi 13. Kevaka e tiko na nomuni vakatataro rawa ni ni qiri mai qo ena vuku tiko ga ni da raica tiko na qito. Na qito, na veimataqali qito e qaravi ena noda vanua. Ra vakanamata tiko kina na gone na Rakavi 13 ena mai qaravi ena noda vanua ena vula o Noveba, me vaka sa vakaraitaki tiko ga na ika12 ni siga kei na ika16 ni siga, ena mai rua tiko na qito vei iratou na timi eratou gole tiko mai Peritania. Jo, ena vuku tiko ga ni veika sa vakaraitaki tiko me baleta na porokaramu, dua na porokaramu dau vakarautaka na kalawa. Cava soti e wili tiko ena loma ni porokaramu qo na kalawa, ena vakatorocaketaki tiko ga ni Rakavi 13? Na ka tau dua na porokaramu qo na kalawa keitou nanuma kina o ratou na vakailesilesi ni veiliutaki ni Rakavi 13 me neitou theme ni yabaki mai qo. Na kalawa, e tukuna tiko ga na 2017 World Cup, 2021 kei na 2025. Na kena ibalebale tiko beka ni kalawa, na kalawa ke ni raica tau na program keitou saga me na 2017, ke ko raica na 2013. Le rua na gone ni Viti, rua lako na qito ni vuravura, World Cup. Ko rua qito tiko noda vanua. Na inaki ni kalawa oqo keitou vinakata me qai 2017 me sa ono na gone ni Viti me lako na qito ni vuravura. Me qai 2021 keitou sa vinakata me sa le 12 na kena ibalebale kalawa, ko na program keitou biuta tiko, e. Keitou biuta tiko, keitou saga me keitou na achieve-taka na vei World Cup kece. Me qai 2025 keitou sa vinakata o ira sara na nodatou gone ra qito tiko i Viti qo me ra na kauta na timi ki na World Cup. A beka na ituvatuva ni kalawa ko keitou tuvana tiko, keitou saga me keitou na yacova na vanua keitou tuvana tiko na kalawa qo. 2017 keitou vinakata e ono, ke me sa 12. Me qai yacova na 2025 na kato na World Cup, 2025. Keitou sa vinakata na 24 se 26 gone ni Viti ko me ra digitaki na qito World Cup. Me sa ra lako sara ga ni va na nodatou veivakarautaki na, me ratou lako sara ga ni Viti, me ra kua tale ni, keitou saga tiko me kua tale ni dua na gone me qai kau mai tuba. Me sa ra lako sara ga na vuku ni ko na kalawa program ko keitou tuvatuvaka tiko kina na tolu na yabaki sa veitaravi sa tomo vata. Vinaka vakalevu Tau, ena vuku tiko ga ni tukutuku qori, ena levu na gauna ni dau laurai era gone mai vanua tani era kau tiko mai me ra mai qito na noda vanua, era ga na noda gone era tu mai vanua tani. Ena vuku ni tuvatuva, kena ibalebale mai na program ni kalawa qori sa dau cava i kalawa vata tiko kei na sasaga me baleta na 2025. Io, Tau, ko sara na vutu ko sa vakamacalataka na ituvatuva sara keitou sa tuvatuvaka tiko qo me yabaki mai qo na World Cup keitou vinakata me ono se walu na gone ni Viti me ra na lako na World Cup. Io. Me qai 2021 keitou sa vinakata me vakaruataki na naba me 20, me 16. Me qai 2025 keitou sa vinakata me sa full, me sa gone ni Viti kece, me sa gone ni Viti kece sara ko ra tiko i Viti. Me ra qitaki Viti ena qito ni vuravura, na neitou ko na kalawa program ko keitou tuvatuvaka tiko kina qo. Sa keitou sa saga tiko qo na ituvatuva qo me qai yacova na 2025. Me sa ra gone 24 se 26 gone ni Viti ko me ra qai na lako na World Cup. Me sa ra gone ra lako kece me ra vakarautaki ga ni Viti. Ni vakarautaki e dua na gone, au kila ni na tu vata kei na ituvaki ni yago. Vei ira na itubutubu era na vakarorogo tiko mai me veivakauqeti. Na gaunisala e rawa ni ra muria me ra curuma mai na rakavi 13 me yacova sara i vakatagedegede, koya e nanumi tiko qori nomudou na qai kalawa vata tiko ena ilakolako ni qito rakavi ni vuravura. Vinaka Tau, na qito qo levu ra tukuna ni qito vakarerevaki. E levu ra dau rogoca na qito vakarerevaki. Na qito qo keitou raica tiko Tau, e rauti keda vinaka sara na kai Viti. E ganiti keda vinaka na kai Viti me na qito ra qito qo. Na vu ni noqu tukuna tiko qo. Kevaka dou sega ni tukuni, au tukuna vakaca na qito rakavi 15. Ni levu na ruck, na maul, na ka, ko qo e sega, ko qo iko taura ga na polo, dou cici yani, ratou vesuki iko mai, tu cake o play, o cici ga yani, ratou vesuki iko mai. Sega tale ni dua na, ko tukuna sega, e ganiti keda vakalevu na kai Viti na qito qo. Vei ira tale ga na tina kei na tama ke ra vakarorogo tiko mai. Kevaka ra nanuma me vakarautaki vinaka na luvedra na qito. Kevaka ra mani, keitou na veivakarautaki keitou cakava tiko, keitou vinakata me keitou vakarautaka dua na gone mai na pasi, na ciqo, na nomu, na yacana tiko vei keitou na line running, na nomu veivesu, na ka kece. Keitou saga me keitou na vakavulici dua na gone me complete mada dua na gone qo. Ena neitou ituvatuva ni program keitou saga tiko vei ira na tama kei na tina ke ra vakarogo tiko, sega, sega ni qito vakarerevaki na qito qo. Au tukuna e rauti kece mai na kai Viti. Vo ga me ra lako mai, me ra mai raica kena caka, na kena, na tereni na caka vei ira, tereni caka vei ira, sega, au tukuna tiko ga vaqo, e tereni, kevaka ra via lako curuma na luveda tiko, ena tereni na vakarautaki vei ira na laveka, tereni qo keitou dau tukuna tu, na qito qo rau veitacini ga kei Kokomea. Era vakarautaki vinaka na luveda, era na luveda ena Kokomea. Baleta na qito qo rau sa sota ga kei Kokomea. Sa rauta me dau tukuni tu ni qito rerevaki. Ia na nomuni veivakauqeti, veivakayaloqaqataki tiko vei kemuni na itubutubu na dau vata tiko mai ena vuku ni raici tiko ni rakavi 13. Da dau saravi ira tu, dau rairai vinaka na noda dau raici ira na noda gone. Ia ena noda gauna ni Vakekeli oqo, sa veivakayaloqaqataki tiko, au kila ni na tiko tale na nomudou veivakayaloqaqataki vei ira na itubutubu ena nodra vakauqeti vei ira tale mada ga na gone, ra vavarau tu yani oqo ena gauna ni sereki. Io, vinaka Tau, kila e levu tiko neitou program keitou cici vata qo vata kei iratou na, cici vata tiko vata kei iratou na NRL, ratou National Rugby League, o ratou tiko qo i Viti, National Rugby League Fiji. Levu na program keitou dau cakava tiko ni gauna ni sereki. Keitou dau lako wavoki na veira i Lautoka. Keitou saga me keitou kauti ira mai na gone lalai me ra mai qito. Sega ni wili kina na tagane ga, wili tale kina ira na yalewa. Keitou dau marautaka ni keitou lako na veiyasana qo, raica na levu ni oso mai ni gone yalewa. Kena curu mai ko ra dau me ra mai vakaitavi ga na neitou porokaramu ni yacana tiko na outreach program vei keitou na rakavi 13 na noda vanua. Ia keitou vakavinavinaka tiko vei iratou na NRL na nodratou veitokoni tiko vata kei keitou ena vuku ni kena vakatetei tiko na qito qo. Gauna qo ke raica ratou sa tara sara tiko gauna qo me yabaki mai qo sa ratou nanuma me sa mai na tekivu kina na primary school. Koya na vanua keitou saga me keitou na tekivu vinaka mai kina baleta na tekitekivu ni dua na isoqosoqo me vinaka na neitou ulu ni soqosoqo ko ra qito tiko kina. Keitou na saga me na vinaka na neitou foundation. Io. Keitou na saga me na tekivu sara mai na primary school na nodra vakavulici ena iwalewale ni qito qo mai na yabaki 6 me yacova sara na nodra sa lade ena secondary school. Vinaka vakalevu sara Tau, dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Isa, ni yadra vinaka mataqali. Ni bula vinaka. Yadra vinaka. Au vakayadra ga vei rau na nodaru tauvu qori, o Joe vata kei Jone. Vinaka. Qo ga i Ra. Dua tale na kerekere. Keri rau na turaga qori, kevaka me caka na semi final na macawa mai qo, me mai caka neitou irara i Ra ena Ra Sports Ground, me rawa ni laveta cake vakalailai vei ira na cauravou ni Ra na qito qori, me ra mai sarava. So na tiki ni yasana o Ra qo se ra bera ni kila tu na qito qori. Kena levu. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Na qai dua tiko yani na itavi mai vei rau na veiwekani ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ena icavacava ni gauna vakarautaki ni Vakekeli, vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata mai na wekada. Levu sara na se ciqomi tiko na itukutuku mai na loma ni yasana o Ra. Vei na vanua ena qaravi kina, Jo, na qito ni kena vakadewataki toka mai na semi final vei iratou na wekada toka mai Ra kei ira na dau taleitaka na qito rakavi 13. Vinaka vakalevu Tau vei kemudou na turaga tauvu mai Ra, au kila ni keirau na gole tale i valenivolavola me keirau na lai vakaraitaka vei tou iliuliu vakacakacaka o CEO Mr Naleba. Ena vuku ga ni nomudou kerekere, keitou na lai saga me keitou na lai vakaraitaka vua na nomudou kerekere mai Ra. Na oti ya keitou sa na qai tarai kemudou yani. Vinaka, ena vuku tiko ga ni qito ka nanamaki tiko kina qoka na vanua ena vakayacori kina na nodratou gole mai Peritania. Vei ira na dau veitokoni, ira na dau taleitaka na qito oqo na rakavi 13 ena siga kei na gauna ena vakayacori kina, rawa mada ni dua na kena itukutuku. Jone, o na via vakamacala ena tikina ya? Vinaka Nai, na matai ni qito ena qaravi tiko ena Ratu Cakobau Park. Na qito oqo ena qaravi tale ga kina na final levu ni Interzone. Ko na turaga kerekere tiko mai Ra oqo na semi final. Ena qai laurai o rau na wini mai na semi ya, me rau na mai qito tale ga na sota ni Resident vata kei Bala ena Siga Vakarauwai mai muri. Ena qito kaukauwa, ena tolu tiko na qito. Na under 20 rau na final tale tiko ga kina. Na champion, na rau na champion mai na semi final. Oti ya sa qai lako ko na test match a Bala vata kei na Fiji Resident. Sa veisureti tiko vei ira na lewe ni vanua. Au vakabauta ni na gadrevi sara vakalevu na veitokoni. Na nodra lako yani e 5 ga na dola na icurucuru. Vei ira na yabaki 12 lako sobu e sega ni saumi. Vei ira na gonevuli ke ra via lako yani me ra vaka uniform e 2 ga na dola. Au vakabauta ni na tautauvata kece tiko vakatale ga kina na kena lai qaravi Sigatoka e Lawaka. Sigatoka na kavica ni siga na lako tiko kina mai na Sigatoka? Na ka16 ni siga. Baleta na ka12 ni siga na qaravi Ratu Cakobau. Au nuitaka ni sa na matata tiko na itukutuku ya. Au lesu tale mada ga ena vuku ni rara ni qito, Jo, ka dou vakatokayacataka tiko qoka na nomudou rara vou mai Ra. Ena vuku tiko ga ni cava soti na ituvatuva ena vuku ni kena vakayagataki, na kena na qai laki qaravi tiko kina na veiqito eso ni rakavi 13 dou sa vakanananu kina. Kei na ituvaki ni rara na gauna oqo sa tekivu me qaravi se sa vakayacori sara tu ga kina na veisotasota dou vakarautaka me vaka ni dou sa nomudou tiko na rara ya na rakavi 13. Vinaka vakalevu Tau, na rara beka mai Ra Sports Ground sa vakayaca tiko vei ratou, sa ratou mai vakayaca na Pacific Energy. Sa yaca tiko na Pacific Energy Fiji National Rugby League Ra Sports Ground. Sa kila ni se qai vakadukai keda oti ga oqo o Winston, na vakacaca levu me cakava o Winston ena noda vanua. Tale kina na vanua rara mai Ra. Ia au vakavinavinaka vakalevu sara vei iratou na turaga tauvu mai na Ra Zone. Nodratou veitauriligataka tiko na timi kece mai Ra, nodratou a duavata me ratou lako. ra lai samaka na rara qo. Gauna qo na rara karua ga ni kena itutuvaki ga. Ni se bera ni lai gole mai o Winston. Na sasamaki levu. Kau sa vakavinavinaka levu vei iratou na turaga mai Ra. Ratou na turaga tau, nodratou lai solia nodratou gauna me ratou lai samaka vinaka sara ga. Qai ratou samaka tiko loma ni rua na siga. Macawa sa oti Lotulevu sa vakayacori sara kina dua na qito, dua na seven a side tournament. Ia na rara e dola tu, dola tu vei keda na via vakayagataka. Tale kina keitou nanuma tiko me na lai biu kina neitou HPU, neitou High Performance Unit, me na lai biu kina na vanua ni keba nodra vakarautaki na gone, me na lai biu tiko vua na rara qo. Sa tiko vata na kena rara, na dua na ituvatuva, ituvatuva ka tiko na Fiji National Rugby League. Ena me dua na High Performance Unit, me na lai biu mai Ra. Ena vuku ga ni nodra qaravi na neitou cauravou. Ka tale kina na veiqito lelevu, vaka na qito ko lako tiko mai qo. Ko ratou kerea tiko ratou na wekaqu mai Ra. Me na lai caka kina. Keitou nanuma tiko me so na qito ko ra na lako mai Viti. Na timi ko ra na lako mai Viti me mai sota kei na neitou timi ni Fiji Resident. Keitou nanuma tiko me na kau tale ga i Ra, me na lai vakayagataki na rara. Me ra lai raica tale ga na timi ra lako mai na rara. Vakauasivi na kena sagai tiko me vakatorocake tiko na qito qo ena yasana vakaturaga o Ra. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni dau vata mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Ena vuku tiko ga ni kena mai vukici tiko na veivakauqeti kei na veivakayaloqaqataki ena vuku ni qito. Ratou sa liu tiko kina na rakavi saumi ena gauna oqo se na rakavi 13. Me vaka ni ra vakanamata tale tiko ga ena ika12 ni Noveba kei na ika16 ni Noveba ena vuku ni qito. Ratou gole tiko mai kina na timi mai Peritania. Mai vakacavari mada ga na veitalanoa oqo, na liu mada ga vei Joni e de tiko na itukutuku, o na via vakaraitaka, vakadeitaki ira tiko kina na wekada vakabibi na veivakayaloqaqataki vei ira na itubutubu, ira mada ga na gone era duavata tiko na noda gauna oqo ena vuku ni qito rakavi 13. Vinaka Nai. Vei kemuni na itubutubu, dau ni veisusu. Au vakabauta ni dau tu na noda tatadra me baleti ira na luveda me ra vuli vinaka, yaco na gauna eda vakajinajinataka nodra sa tauri ivola. Au vakabauta na gone eda duidui tu. Na so na gone era na sega ni rawa ka vakavuli. Na rauti ira vinaka na qito. Era via tovolea na qito rakavi 13, sa veivakauqeti vei ira na itubutubu, na gadrevi ga vakalevu na nodra veitokoni. Baleta na nomuni tokoni ira na nomuni isolisoli, ena dau vukea na nodra bula ni sasaga, era na rawata vakavinaka tale ga na nodra sasaga, ni ra vakila tiko ni tiko na liga ni loloma, ni veisusu, ni veitokoni, tokona tiko na nodra gagadre kei na nodra tatadra. Vei ira na gone, ragone, na qito rakavi 13, na qito vinaka, au sa bau vakila na kena vinaka, ni mai tovolea. E levu na veitokani vou da dau veitokani kina, e so na friends au na tukuna, e. E so nomu friends vou. Rawa ni o tiko i Suva, tu sara tu so nomu friend mai Ra. Rawa ni o tiko i Suva, tu sara tu nomu friend mai Lautoka. Qo na ka rawa ni cakava na qito. Sega wale ga ni rakavi 13, na qito cava ga ni vakaitavitaki kemuni kina. Au sa veivakauqeti tiko na qito rakavi 13 na rugby league. Ni tovolea, kevaka ni se bera ni tovolea, ni qai lewa. Ni via tomana, se ni sa via vakacegu. E soli tiko na veivakauqeti, mo ni tovolea mada na qito rakavi 13. Vinaka vakalevu sara, Joni, mai tinia mada ga na itukutuku mai na valenivolavola ena vuku ni nodra vakauqeti kei na qito levu me ra namaka tale tiko ga na nomudou veisureti tiko na vakailesilesi ena vuku ni rakavi 13. Vinaka vakalevu tau. La ni sa sureti, da sureti raraba tiko na lewe ni vanua. Vakabibi keda na dau veitokoni na rakavi 13 na noda vanua. Na kerei tiko na noda veitokonitaka na rua na qito levu sa tu qo e matadatou. Vakabibi vei kemudou na noqu tovu mai Ra. La ni lewa na nomudou gone tiko vua na timi qo, keitou sa na namaki tiko na nomuni na veitokoni mai vakalelevu ena vuku ni qito sa tu qo e matadatou. Vakauasivi na qito na macawa mai qo. Na qito ni semifinal ni nodatou interzone. Au sa vakanuinui vinaka tu yani ni na, au sa vakanuinui na lai caka yani i Ra na qito qo. Ia na sobu lai kerea rawa mada vua na turaga CEO, keitou na kerea me na kau sobu yani i Ra na qito qo. Ena vuku ga ni kena dau kerea tiko mai na kena ivakatorocake, me vakatorocaketaki na yasana o Ra ena rakavi 13. Io, sa kerea nomuni veitokoni vei kemudou mai Lautoka, Nadi, vei kemuni na qito tiko mai Nadroga, Navosa, na qito na ika12 ni siga na caka tiko i Ratoka-Bau. E rua tale na dua karua ni qito na caka tu i Lawaqa. Sa kerea nomuni veitokoni kei nomuni veimasulaki kei na vanua sa da tautu moci kina qo na rakavi 13. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu vei Jone Wesele, vakakina vei Josaia Rabele Dakuitoga mai na rakavi 13 ena vuku ni gauna vakarautaki oqo na Vakekeli. Sa na mai cava i ke, vakanuinui vinaka ena dua na qito vinaka ena mai qaravi ena noda vanua. Me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.